Alam abang ke kevir tang dokok pusi alangli tame kachinghon dun pensi labangso in case atum alam abang ke kepareng thuji aphansi alangli tame kebor-i pon thulo pusi alangli tame chini-pon. So then when I went to school, I saw even more the difference. Yeah, so much diversity amongst indigenous people, but also the difference between how indigenous people live and were treated, and non-indigenous people like my family, how they lived and were treated completely differently. Lapen alangli ahok alam thandetlo, khei aso atum aphan ke discriminate pik mane, kelang rem, lapuson kelang rem khei aso pen apot, haladak. Other women. And my background